Shwmai a chroeso I sesiwn 1 o sesiwn o 3 fideo adolygu ar gyfer cwrs uwchgyfrannol Daearyddiaeth, sef AS. Hwn yw'r fideo cyntaf o'r 3 sesiwn, a fe fyddwn ni heddiw yn edrych ar Uned 2, sef Lleoedd Newidiol. Felly, mi fyddwn ni yn edrych yn seiliedig ar 3 cwestiwn allweddol ym mhob un sesiwn adolygu. Yn barod ar y system e-ysgol, mae yna sesiwn yn barod ar Lleoedd Newidiol yn seiliedig ar y 3 cwestiwn allweddol cyntaf sydd wedi bod, 2 cwestiwn allweddol cyntaf sydd wedi bod. Felly, mae hwn yn adeiladu ar yr cynnwys sydd yna yn barod, ac felly dyma yr cynnwys byddwn ni yn edrych arno heddiw. Byddwn ni'n edrych yn gyntaf ar 2.1.3, sef newidiadau dros amser mewn nodweddion economaidd lleoedd. Yn ail, mi fyddwn ni'n edrych ar 2.1.4, newid economaidd ac anghydraddoldebau cymdeithasol mewn lleoedd trefol sydd wedi ei daddiwydaneiddio. Ac yn olaf, mi fyddwn ni'n edrych ar yr economi gwasanaethau trydyddol a'i effeithiau cymdeithasol ac economaidd. Yn amlwg, mae hwn dim ond yn rhoi trosolwg a blas I chi o'r hyn rydych chi angen gwybod ar gyfer adolygu y cwrs yma. Ond yn amlwg, mae yna adnoddau pellach ar gael ar dysgu cyfunol, cybac, yn amlwg o'ch athro yn barod, a nodiadau nhw, a mae hwn dim ond yn rhoi blas, a hefyd ambell I tip ar gyfer yr arholiad yn yr haf. Mae'n bwysig I gofio, mae hwn yn rhan o Uned 2, sef yr ail arholiad sydd yn werth 64 marc, 16% o'r holl gymhwyster daearyddiaeth uwch gyfrannol ac safon uwch. Mae hi yn arholiad awr a hanner. Mae yna 2 ran i'r arholiad yma, sef Lleoedd Newidiol, byddwn ni'n edrych ar heddiw, a mae yna hefyd gwaith maes dynol a ffysegol. Mi fyddwn ni'n edrych ar gwaith maes dynol a ffysegol, sef ran B, yn y trydydd sesiwn, sydd yn sesiwn fyw ac yn amlwg bydd yn cael ei postio I bawb ar wefan e-ysgol. Felly, bant ni, yn gyntaf, mi fyddwn ni yn edrych ar 2.1.3, sef newidiadau dros amser mewn nodweddion economaidd lleol. A cyn I ni ddechrau ar hwn, mae'n bwysig I ni gofio sectorau cyflogaeth gwahanol sydd yn ein cymdeithas. Mae ganddyn ni y sector cynradd yn gyntaf, sydd yn werth pysgota, amaethyddiaeth, ffermio a mwyngloddio. Yn ail wedyn mae ganddyn ni y sector eilaidd sydd yn edrych ar ddiwydiant, felly y creu, hwnna'n cynnwys falle y sector falle yn edrych ar haearn, gwaith dir, neu o bosib creu dillad. Yn drydydd wedyn mae ganddyn ni y sector trydyddol a'r cyflogaeth trydyddol sy'n golygu y sector gwasanaethau. Mae hwnna'n golygu falle gweithio mewn siop, swyddfa, addysg, heddlu, cynnig rhyw fath o wasanaeth I rywun. Ac yn olaf wedyn, mae yna sector cwaternaidd. Mae hwn yn sector newydd, mae hwn yn edrych ar uwch dechnoleg, uwch wybodaeth, megis ymchwilydd gwyddonol neu o bosib sector falle creadigol. Felly, mae rai o'r sectorau cyflogaeth yma yn cael ei arddangos ar y graff yma. Rydym ni'n galw hwn y model Clark-Fisher. Mae yna 3 cam penodol ar y model Clark-Fisher, sydd cyn diwydiannol, diwydiannol a hefyd ôl diwydiannol. Mae'n bwysig os deith cwestiwn lan ar hyn sydd yn gofyn I chi am newidiadau dros amser mewn nodweddion economaidd lleoedd, bod chi yn benodol yn codi sylw falle at y model yma. Nawr te, mae'r model yn arddangos yr cyflogaeth gwahanol a sut mae'n cael ei arddangos dros amser. Yn amlwg yn gyntaf, mae ganddyn ni yr cyfnod cam 1 sydd cyn diwydiannol. Beth rydym ni'n gallu gweld fan hyn yw'r canran o gyflogaeth cynradd ac eilaidd sydd ar y brig yn dechrau cynyddu
Gyda yn amlwg, eilaidd yn dechrau cynyddu yn fwy gyda y sectorau cynradd yn dirywio. Nawr te, yn y sector cam 2, yn y ran cam 2 fan hyn, yw'r diwydiannol. Felly, mae sector eilaidd yw hyn, mae y sector eilaidd yn dechrau datblygu yn fwy, achos yn amlwg, mae ganddyn ni diwydiannau nawr yn yr oes diwydiannol, meddwl am y chwyldro diwydiannol. Mae hwnna'n dechrau datblygu'n gyflym iawn, fel ni'n gallu gweld yr un melyn yn fan hyn. Ond mae hefyd yn cymryd falle yr oes o falle eiddfedrwydd, le mae'n dechrau nid stopio, ond falle arafu lawr y twf o bosib. Rydyn ni'n gweld hefyd y patrwm bod y sector cynradd yn dirywio yn sylweddol yn y cam yma. Yn olaf wedyn mae ganddyn ni cam 3, sef ôl diwydiannol, post-industrial, a beth ni'n gweld fan hyn yw bod y sector trydyddol wir yn cynyddu yn ran falle mwyaf ni'n gweld fan hyn, mae'n cynyddu a dechrau ymddangos yn yr oes a ran diwydiannol, ond yn amlwg mae'n mynd yn fwy. A beth ni'n gweld hefyd yw'r un newydd sy'n dechrau amlygu ei hun, sef yr sector neu cyflogaeth, quaternaidd. Felly yn fras, dyma beth mae'r model yma yn dangos dros amser y cyflogaeth gwahanol a'r sectorau gwahanol. Yn amlwg, mae rhaid ni pwysleisio, nid yw'r model yma yn arddangos patrwm ym mhob un wlad. Mi fyddwn ni'n edrych mewn eiliad ar y gwerth y model yma. Ond mae yna llawer o bethau gallu ni defnyddio'r model ar gyfer. Ond falle bod yn bwysig i ni edrych ar y lleoedd a newidiadau economaidd dros amser trwy edrych ar cyflogaeth gwahanol gwledydd dros y byd. Felly, yn gyntaf, ni'n gallu galw gwledydd o ran safon uwch nawr, o ran uwch gyfrannol, nid yn gwledydd mwy datblygiedig yn economaidd, ni'n galw nhw yn Licks, Mix a Hicks. So gwlad incwm isel, gwlad incwm canolig a gwlad incwm uchel. Nawr te, yn fan hyn eto, mae'n bwysig nawr pan ni'n cyrraedd safon uwch gyfrannol a lefel A, dydyn ni ddim yn galw gwledydd yn gwledydd tlawd a gwledydd cyfoethog. Felly, os gallwch chi, pwysleisio y termau yma yn eich arholiad fel termau rydym ni angen cofio. Felly, enghraifft o wlad incwm isel bydd Ethiopia. Nawr, fi wedi creu ambell i ffaith amdano sut mae nodweddion economaidd nhw'n wahanol dros amser i falle y Deyrnas Unedig sy'n wlad incwm uchel. Felly, ambell i beth i chi bori dros fan hyn, ond na i jyst dweud ambell i beth sydd ar y sgwiniau mas. Felly, yn Ethiopia, mae'n wlad incwm isel ar hyn o bryd nawr yn 2024. Mae'r sector cynradd yw'r sector cyflogaeth mwyaf yn Ethiopia. 75% o bobl sy'n gweithio yn y sector yma. Pan ni'n sôn am y sector yma, ni'n wir yn sôn am amaethyddiaeth yn bennaf, mae pobl yn gweithio mewn. A ffermwyr cynhaliol yw'r ffermwyr yma sydd yn bennaf cynhyrchu bwyd a tyfu bwyd ar gyfer eu teulu nhw, nid ar gyfer wir gwerthu pob tro. So sufficient farming ni'n galw hyn. Maen nhw'n gweithio oriau hir a falle mae y modau ffisigol iawn wrth wneud y gwaith yma. Mae rai hefyd yn Ethiopia yn tyfu coffi ac yn allforio hyn mwyn wneud arian. Mae'r sector eilaidd yn fach, y dynion sy'n gweithio yn y ffatrïoedd, maen nhw'n derbyn ychydig iawn o gyflog o gwbl os ych chi'n ystyried hyn. Ond mae yna buddsoddiad tramor yn dechrau rhoi swyddi yn y ffatrïoedd falle textilau a lleder. Trydyddol yn dechrau, mae hwn yn cyfri am 15% o boblogaeth dynion a menwod sy'n gweithio yn gwasanaethau a mae'n cynnwys gan y sector twristiaeth. Felly, yn wahanol, newn ni edrych ar wlad incwm canolig. A'r enghraifft rydym wedi rhoi fan hyn yw China.
Felly mae China yn hollol wahanol i Ethiopia o ran ei daearyddiaeth cloddio ac amaethyddiaeth sydd wedi bod yn dda. So hwnna o ran y sector y cynradd, sef dal y sector mwyaf yn China. Y dynion sydd yn cloddio am lo yn sylweddol, ond yn amlwg mae yna damweiniau mwyn gloddio yn digwydd. Ond mae reoliadau diogelwch yn wan, dim fel ymgwledydd incwm uchel byddwch chi'n ystyried fel y Deyrnas Unedig. Yn amlwg, mae rhaid ni ystyried hefyd y sector gweithgynhyrchu, sef y sector eilaidd, a eto, dynion a menwod sydd yn gweithio yn y sector yma, le maen nhw'n gweithgynhyrchu nwyddau ac yn gwerthu nhw ar draws y byd i gyd. O ran y sector yma, mae'r oriau'n gallu bod yn hir a modau gwaith eitha aniogel, ond mae'r tal yn mynd i bod yn llawer gwell na amaethyddiaeth, so mae'n rhoi mwy o gobaith i'r bobl yma. Y sector drydyddol, eto'n eitha fawr ac yn dechrau datblygu'n fwy ac yn fwy, le mae pobl yn gweithio falle yn y sector gwasanaethau a hamdden, oriau'n gallu bod yn hir eto, mae'r modau gwaith yn llawer mwy diogel na'r sector eilaidd. Yn olaf wedyn, a na'n symud y gwyneb fi fan hyn, felly eich bod yn gallu gweld yn well, sef y sector neu gwlad incwm uchel, sef Deyrnas Unedig, cynradd yn y Deyrnas Unedig, yn cyfrif 200 o'r strwythur cyflogaeth, so isel iawn pan ni'n gymharu i 75% yn Ethiopia. Tybed falle, os chi wir yn ystyried, pam mae'n y resymau tuag at hwn? Pam mae gwledydd fel Ethiopia, gyda 75% yn gweithio yn y sector yma, tra bod y Deyrnas Unedig gwlad incwm uchel, dim ond gyda 200%, wel mae'n lle o resymau tuag at hyn. Ond yn amlwg, ni'n gweld hwn yn cael ei pwysleisio yn y model Clark-Fisher. Felly gallwn ni nawr dechrau wneud neu gallai awgrymu y syniadau pam wrth edrych ar y model yma. Ychydig iawn o bobl sy'n gweithio yn mwyn gloddio, a o ran amaethyddiaeth hefyd, mae mecaneiddio wedi digwydd. Nawr, mae mecaneiddio yn term pwysig iawn i angen cofio. Mae hwn yn golygu bod yna peiriannau yn cael ei defnyddio yn lle pobl. Felly mae gwaith peiriant yn gallu gwneud swydd o 5 person enghraifft. Mae hwn yn golygu wedyn mae llai o bobl angen gweithio yn y sector yma. Mae'n cymryd lle yn y gweithlu, y workforce. Nid yw y sector eilaidd yn 18%, mae hyn o ganlyniad i diwyddiannu y Deyrnas Unedig at adleoli diwydiannau traddodiadol. So beth sydd wedi digwydd yn y Deyrnas Unedig, maen nhw wedi dechrau adleoli oherwydd globaleiddio, diwydiant trwm a diwydiant traddodiadol mi oedd yn bodoli yn y Deyrnas Unedig. Oherwydd resymau, mae yna gwledydd le maen nhw'n gallu cynhyrchu a gweithgynhyrchu yn llawer ratach. Mae yna dal rai ffatrïoedd yn bodoli, mae llawer uwch dechnoleg yn digwydd, mae automeiddio yn digwydd, mae hwn yn lleihau am yr angen i gael gweithlu mawr sydd yn lleihau yr cyflogaeth yn amlwg. Wedyn mae ganddyn ni y sector trydyddol sydd yn dominyddu yn y Deyrnas Unedig. Hwn yw'r sector mwyaf yn y Deyrnas Unedig. Mae yna 2 filiwn o bobl yn hunan gyflogedig, self-employed. Maen nhw'n gallu gweithio adre, mae'n dyfynnu ar ffonau, y ryngrwyd. Mae dechnoleg hon wedi elwan llawer o bobl sy'n byw mewn ardaloedd gwledig. Sôn yn dod am modau gwaith na'n Deyrnas Unedig yn uchel iawn, reoliadau diogelwch llym o ran diogelu pobl. Mae undebau llafur hefyd wedi cyfrannu at hyn i gynrychioli'r gweithwyr, nid yn siŵr bod hawliau nhw yn iawn yn y gweithlu. Mae yna hefyd isafswm cyflog cenedlaethol, felly deddfau cyfle cyfartal i bawb yma, a maen nhw ceisio nid yn siŵr bod does dim unrhyw wahaniaethu ar sail rywioldeb, ethnigrwydd, oedran ac yn y blaen. Nawr te, mae yna dirywiad wedi bod yn y sector cynradd yn y Deyrnas Unedig, a dyma ambell i ffaith i gefnogi hwn. Felly mae 1,500 o ffermwyr wedi rhoi lan yn y sector yma. Yn 1939,
4.5% o weithwyr yn ffermwyr, ond yn y flwyddyn 2000, dim ond 1.3% o weithwyr yn ffermwyr. Mae ffermwyr yn cael ei rwystro ar faint o ddifed gallen nhw cael, felly mae hwn wedi arwain at lai o arian yn cael ei cynhyrchu a hefyd faint o swyddi. Yn amlwg, os mae yna reol le mae cynlleied o anifail gyda nhw, neu mae reoliadau yn cael ei roi ar gyfer y sector yma, mae hwnna'n mynd i cael sgil effaith ar bobl yn datblygu eu busnesau, a fel ffermwyr mae hwnna'n golygu bod pobl yn mynd i colli eu swyddi yn y pen draw sy'n gweithio falle ar y ffermydd yma. Byddwn ni'n dadlau taw mecaneiddio sydd y pwynt nesaf sydd wedi cael y dirywiad mwyaf ar y sector cynradd, le mae'r peiriannau newydd yma wedi dod mewn, fel ni'n gallu gweld ar y sgrin yma, a mae hwn wedi cymryd llwyth o swyddi gan ffermwyr oedd yn gallu gweithio yn y sector yma. So mae'n golygu bod un peiriant falle yn gwneud swydd 20 person nawr yn lle o bosib oedd y gweithwyr ar y ffermydd yma yn gwneud y swyddi yma. Felly mae dirywiad hefyd wedi bod yn y Deyrnas Unedig i'r sector eilaidd. Yn 1960, oedd 40% y gweithgyrchu oedd holl allbwn economaidd. Oedd yn cyflogi un treian, 1/3, o'r gweithlu i gyd yn y Deyrnas Unedig. So mae'n rili bwysig i ni ystyried rhyw 50 mlynedd yn ôl, dyma oedd nodwedd economaidd y Deyrnas Unedig. Ond dyma heddiw yn tra wahanol yn 2024, dim ond 11% o'r economi mae hwn wedi cyfrannu at, a 10% o'r holl weithlu. Mae'r newid yma wedi bod oherwydd globaleiddio, fi wedi nodi o blaen, ble mae gwlad incwm isel neu gwlad incwm canolig yn gallu cynnig falle tirad i sefydlu safleoedd newydd, falle bod y reoliadau dim o'r llym a mae'r modau gwaith ddim yn llai llym hefyd, a mae hwnna'n golygu wedyn bod pobl yn gallu gweithio oriau hir iawn, a mae'r cwmnioedd yma yn gallu gwneud mwy o elw a chynhyrchu mwy. Hefyd nawr, oherwydd globaleiddio, mae cysylltiadau da rhwng gwlad i wlad, so mae'n golygu wedyn bod nhw'n gallu datblygu y cangen cyflenwad, supply chain da rhwng gwladol ar draws y byd i gyd. Hefyd, dirywiad y sector eilaidd yn y Deyrnas Unedig oedd oherwydd llai o gefnogaeth gan y Llywodraeth Deyrnas Unedig yn yr 80au, pan oedd Margaret Thatcher yn reoli'r wlad. Ffocws wedyn oedd ar diwydiant y technoleg high-tech yn lle ffocysu ar y diwydiant trwm yma traddodiadol. Felly oherwydd y llai o gefnogaeth ariannol a chafodd ei roi a ni fuddsoddodd gan y Llywodraeth, mae hwn wedi golygu dirywiad pellach i'r sector eilaidd. Felly, o bosib gewch chi cwestiwn, graff a dehongli graff yn eich arholiad 1-2, le mae rhywbeth yn mynd i cael ei roi fel yr un yma ar y sgrin. So mae strwythur cyflogaeth Cymru a Lloegr 1900 i 2016. Ar y graff yma, rydym yn gallu gweld yna 4 blwyddyn os hoffech chi wahanol, a wedyn mae dyn ni canrannau yn ôl y sector. Cwestiwn ydy, defnyddiwch ffigur 2 i ddadansoddi newidiadau dros amser i'r strwythur cyflogaeth sydd i'w weld. Felly mae hwn yn bwysig i ni adnabod yn uwchgyfrannol. Mae ganddyn ni 3 amcanasesu. Amcanasesu 1, sef gwybodaeth a dealltwriaeth daearyddol. So hynny yw popeth ni wedi cofio o ran gwybodaeth daearyddol ni a ffeithiau ac ystadegau ni'n gwybod amdano'r byd a'r cysyniadau yma ni'n ymwybodol o yn y pwnc. Bydde hwnna'n cael ei holi ar cwestiwn gorchymyn megis esboniwch, geirwch pam, o bosib disgrifiwch, amlinellwch. Nawr, yn wahanol fan hyn, mae ganddyn ni cwestiwn dadansoddi gan ddefnyddio data penodol. Mae hwn yn amcanasesu 3. Felly, mae hwnna'n golygu dim ond y graff ni'n defnyddio'r wybodaeth ar gyfer. Os tasau'r cwestiwn wedi gofyn i awgrymu y newidiadau dros amser i'r strwythur cyflogaeth, bydde hwnna'n amcanasesu 2, sydd yn gofyn ni i ddefnyddio'r adnodd a'r wybodaeth sydd yna i roi resymau pam ni'n credu bydde y newid i'r strwythur cyflogaeth wedi bod dros amser.
Felly, beth sydd gyda ni yn syml fan hyn yw jyst ei egluro a disgrifio beth a dadansoddi yn y bôn, dyna beth yw'r cwestiwn, beth ni'n gweld fan hyn. Felly, rhai'r bethau i uwcholeuo byddwn ni'n gallu gweld yn syth yw yn 1900, rydym ni'n gallu gweld y sector mwyaf oedd y sector eilaidd, a byddwch chi gallu defnyddio premesydd yn yr arholiad i weithio mas faint yn union yw'r sector eilaidd yn y cyfnod yna. Felly, byddwn ni'n gallu cymharu hwnna gyda lleia o'r sector cynradd yn 2016, sector eilaidd, yn 2016, i gymharu fan hyn, sydd yn edrych i fi tua falle o bosib 19%. Yn wahanol wedyn, gallwch chi sôn amdano y ffaith mae'r sector trydyddol a cweternaidd ar ei lleiaf yn 1900 i mwyaf a'r sector mwyaf i bob un sector arall, ar y cynnydd mwyaf sydd wedi digwydd i gymaru o 1900 i 2016, a byddwch chi'n gallu dweud hefyd faint o ran y data y canran, byddwch chi'n cael mwy o farciau. Nawr, yn amlwg gallwch chi roi y cais ar hyn adref os ydych chi'n gallu gwasgu saib ar y fideo. Mae yna rai awgrymiadau o bethau neu cybac yn nodi yn y cynllun marcio, ond mae'n rhaid i ni bwysleisio hefyd, maen nhw'n gofyn fan hyn, maen nhw hoffwn nhw weld y trosolwg o'r cyfnod cyflawn. So felly bydden nhw yn darparu a roi'r 5 marc i chi, os maen nhw'n teimlo eich bod chi wedi rhoi trosolwg iddyn nhw trwy'r gyfnod i gyd. Nid yn unig chi wedi sôn am 1900 a 2016, chi wedi sôn am y blynyddoedd rhwng hefyd. Felly, fel nes i ddweud o blaen, mae'r model Clark Fisher yn arddangos y newid dros amser yn y cyflogaeth. Yna 3 cam sy'n cael ei arddangos yn fan hyn, i ddangos y 4 math o gyflogaeth a sut maen nhw'n dirywio a chynyddu. Ond mae rhaid i ystyried beth yw'r gwerth yr model yma. Fi wedi rhoi rai awgrymiadau ar yr ochr fan hyn, ond rai arall byddwn ni falle yn codi yw'r ffaith bod y model yma yn dangos gwerth i ni oherwydd ei bod yn gallu dangos dros amser y newidiadau. Mae'n bras ac yn syml iawn. Ond hyn, mae rhaid ni adnabod bydde hwn falle yn patrwm da ar gyfer gwledydd incwm uchel sydd wedi cael cyfnod diwydiannol, fel sy'n cael ei arddangos fan hyn. Ond yn wahanol, os ni'n gymaru gyda gwledydd incwm isel, fel Ethiopia, wel dydyn nhw efallai ddim wedi cael cyfnod diwydiannol eto, ac felly nid yw hwn yn arddangos efallai beth mae a sut mae economi nhw fel gwlad yn mynd i tyfu dros amser. Hefyd, mae rhaid ni ystyried falle bod rhai gwledydd ddim wedi cael y cyfnod diwydiannol yma, ond mae'r sector trydyddol wedi cynyddu oherwydd falle twristiaeth fel ni'n ymwybodol yn Ethiopia. Hefyd gallwn ni sôn falle am y sector cweternaidd sy'n cael ei arddangos fan hyn, ond eto, a yw'r sector cweternaidd wir yn cael ei arddangos mewn gwledydd incwm isel a gwledydd incwm canolig, ac o bosib heb y cyfnod diwydiannol yna, ydy wir yn mynd i cael effaith ar faint bydd yr cyflogaeth yna yn y wlad, ac o bosib gallwn ni dehongli hefyd oherwydd globaleiddio ydy hwn wedi cyflymu neu lleihau hwn yn gwledydd incwm isel a gwledydd incwm canolig. Felly, gallech chi cael cwestiwn arholiad rhyw 5 marc neu 4 marc, ac o bosib cyn y cwestiwn yma, roedd yna rhyw fath o graff o bosib yn dangos y gostyngiad i'r sector cynradd o bosib yn y Deyrnas Unedig. Tebyg iawn yw'r un wnaethon ni edrych ar o blaen. Gallwn nhw falle gofyn chi awgrymu resymau dros y gostyngiad yn y sector cynradd neu egluro y resymau dros y gostyngiad yn y sector cynradd. Nawr, cwestiwn 5 marc fel hyn, byddwn ni yn disgwyl i weld dealltwriaeth daearyddol a gwybodaeth daearyddol yn cael ei defnyddio yma. So, enghreifftiau o lleoedd. Nawr, cofiwch, mae ran yma, ran A, yw Lleoedd Newidiol, ac felly byddwn ni'n disgwyl gweld gwybodaeth ar leoedd gwahanol. Felly,
Mae hwn yn enghraifft o gwestiwn 5 marc. Nath un o ddisgyblion fi yng Ngwentys Coed gwneud, a byddwn ni yn rhoi 5 marc i hwn, os tasau hwn yn cael ei marcio ar holi ar gyfer Cybac. Felly, un reswm dros ystyngiad yn y sector cynradd yw ddatblygiad glo. Oherwydd bod mewnforiadau yn ratach, felly yn golygu llai o galw a llai o swyddi. Yn ychwanegol, wnaeth Margaret Thatcher cau'r pyllau glo, fel Pwll Mawr, De-ddwyrain Cymru yn yr 80au. Felly arweiniodd hyn at ddirywiad i'r sector. Reswm arall dros hyn yw mecaneiddio. Oherwydd fod peirianneg newydd mewn amaethyddiaeth yn gallu gwneud swydd ugain o bobl, felly mae llai o swyddi ac yn arwain at ostyngiad y sector. Yn ogystal, credaf fod newidiadau cymdeithasol addysg yn chwarae rôl enfawr dros y gystyngiad oherwydd cynnydd mewn y swyddi trydyddol o ganlyniad i brifysgol yn cael ei gwthio i fwy o bobl ifanc. Roedd 7,507 o geisiadau israddedig yn 2023. Golygu hyn fod llai o weithwyr yn y sector ac felly arwain at lai o arwain a gostyngiad y sector. Felly, ar gyfer hwn, byddwn ni'n dweud bod y cysyllteiriau yn arbennig o dda. Maen nhw'n datblygu y pwyntiau i wir egluro y resymau pam. Maen nhw'n dweud y reswm a maen nhw'n egluro pam maen nhw'n credu mae hwn wedi arwain at ostyngiad. Mae na gwybodaeth y ddealltwriaeth da iawn o leoedd wahanol, enghraifft Pwll Mawr, De-ddwyrain Cymru, resymau gwleidyddol fan hyn, mae da ni ystadegau i arddangos hefyd. Felly byddwn ni'n dweud ta'r ateb yma'n gorfod bod yn 5 marc. Felly, wnawn ni symud ymlaen nawr i ran 2 o'r sesiwn yma, sef 2.1.4. Felly, yn yr un yma, ni'n edrych ar yr effaith ar y sector eilaidd a'r leoedd sydd wedi diwydianneiddio. Mae hwn nawr yn golygu bod na diwydiant trwm wedi bod a diwydiant traddodiadol wedi bod yn yr ardal a wedi datblygu yn sgil yr cyfnod diwydiannol. Ac felly, dros amser, pan mae hi wedi symud ymlaen i diwydianneiddio, beth yw'r sgil effaith wedi bod ar yr ardal. Nawr, ar gyfer hyn, efallai mae'ch athro chi wedi rhoi astudiaeth achos wahanol, ond rydym ni yn mynd i edrych ar bai Caerdydd hefyd heddiw. Felly, Caerdydd yn tref diwydiannol, chwyldro diwydiannol yn 1790au, a roedd twf cloddio am lo yn y cymoedd wedi arwain at y camlas morganwg cael ei creu, a wedyn daeth haearn a glo wedyn lawr o'r cymoedd i Gaerdydd, i bai Gaerdydd, i gael ei cludo. Twf masnach, haearn a glo yn cynyddu'n gyflym, wedi arwain at y dociau'n cael ei adeiladu yn y cyfnod yma yn 1830. Doc o'r Llewen Biwt oedd y cyntaf, a wedyn yr ail oedd yn yr ardal Biwt. Felly, dyma yn amlwg ardal dociau holl bwysig yma i'r diwydiant. Tyfodd Bewtown, ardal Biwt, ardal dociau o'i gwmpas yn gymuned cosmopolitan iawn, morwyr o bob cwr o'r byd, o Somali, o'r Yemen, o llawer o wahanol ardaloedd dros y byd i gyd i weithio yma. Oedd 50 o genhedloedd wedi setlo i'r ardal hon, a nath ei cael ei adnabod fel Tiger Bay. So mewn fidwyr oedd yn gweithio yn y dociau, gweithio ar llongau, a dinas ddiwydiannol iawn oedd hi. Yn 1880au, roedd Caerdydd wedi trawsnewid o trefi lleiaf yng Nghymru i'r porthlaf, un o'r porthlafoedd mwyaf yn y byd o ran dosbarthu glo. A wedyn, cyn y Ryfel Byd cyntaf, cynheiddodd allforion glo ar ei hanterth dros 13 miliwn tynnell, felly yn ardal bwysig iawn. Ar ôl ail Ryfel Byd, ddwf bynnag, disgynnodd y galw am lo gan wledydd tramor ar gyfer allforio o Gaerdydd. Oedd hi wledydd eraill datblygu ei diwydiannau dir hunain, disgynnodd y galw am lo. Roedd mwynau haearn a glo yn dod i ben ac yn fwy costus i gloddio yn ddyfnach.
Erbyn y 60au, 1960au, roedd allforion glo wedi dod i ben bron yn gyfan gwbl, a collodd tua 10,000 o bobl swyddi nhw yn y cyfnod yma. 3,200 o swyddi yma oedd wedi cael eu colli oherwydd y cae o gwaith dir East Moors yn 1978. Erbyn y 80au, roedd Bai Caerdydd wedi dod yn tir difaith derelict, wedi cael ei esgeleiso gan y dociau segur sydd yn gwneud unrhyw beth dim mwy ddim ar gyfer y gweithlu. Maen nhw gyd wedi nawr wedi troi'n difaith. A fflatiau llaid nawr a jyst mwd yno. Roedd yna eithrio cymdeithasol a allgau cymdeithasol a wedyn diweithdra sylweddol yn yr ardal unemployment. Ac fydd oedd llawer iawn o'r boblogaeth yno. Y difeithdra yn amlwg wrth i adeiladau cael ei gadl yn wag gan gynystordau eu hen weithfeydd, gan nod oedd cymhelliant na fydd unrhyw fuddsoddiad daeth y tir yn agored i difaith. Gwyddodd 60au dinistrio rannau helaeth o'r bai y gymuned wrth iddynt diosodlu a'i cael ei ail-gartrefi yr bobl yna os oedden nhw'n digon ffodus. Ond roedd yna amddiddadaeth llwyr yn yr ardal. Nawr, y dirywiad roedden nhw wedi gweld, beth nes i ddweud oedd amddiddadaeth. So, oedd yr amddiddadaeth yma wedi digwydd tasau y cylch yma yn cael ei arddangos. So, byddwn ni yn gallu cyfeirio i'r cylch amddiddadaeth yma yn eich arholiad os deith cwestiwn lan ar canlyniadau colli diwydiannau trwm neu traddodiadol. Yn gyntaf, byddwch chi'n gallu sôn am y cylch amddiddadaeth yma bod tlodi yn amlwg cyflogau isel a diweithdra falle yn yr ardal fel oedd yn Tiger Bay. Y modau byw gwael wedyn bod cartrefi o safon isel wedi cael ei falle wedi dirywio dros amser, mae'n gorboblogi falle yn yr ardal. Mae afiechyd wedyn a straen a poen ar bobl yma. Mae addysg sy'n cael ei darpanu yn yr ardal o safon isel, hen ysgolion sy'n heb gael llawer o buddsoddiad, ac yn y lefelau sgilau isel wedyn yn y gymuned. Achos cyn ni roedd na llawer o buddsoddiad yn y sgiliau da yn y diwydiadau trwm yma, ond nawr mae yna sgiliau lefel isel iawn, a sgiliau ar gyfer swyddi lefel isel. Eto, mae yna rai ffeithiau yma sy'n sôn amdano beth ddigwyddodd i'r trigolion wedi'r datblygiad. So, nhw'n ceisio ail-ddatblygu falle yr ardal i raddau, ond oedd hwnna'n golygu oedd y pobl oedd yn byw na wedi cael ei adleoli, ac felly nid oedden nhw yn gallu byw yn yr ardal dim mwy, a ffordd o byw yn yr ardal yma dim mwy. So, oedd na y cysyniad yma o colli falle cymuned wedi digwydd. Oedd na 5,780 o dau newydd wedi cael ei adeiladu ar safle Bai Caerdydd, ond yn amlwg doedden nhw ddim yn fforddiadwy, oedd pobl wedi colli swyddi hefyd, felly oedd pobl yma oedd yn byw yn yr ardal ar incwm isel, a dim ond ar fflat dwy wely yn yr ardal cyfnod yma, 80au, 90au, oedd yn 100,000. Oedd 20% o tai newydd yn rai fforddiadwy, ond eto doedd hyn ddim yn ddigonol i'r faint o bobl sydd wedi cael ei adleoli yn y lle cyntaf. Y trigolion lleol wedi teimlo falle oedd y buddsoddiad yma nid ar gyfer nhw, ar gyfer denu mwy o bobl proffesiynol mewn i'r ardal, a bod yn ardal twristiaid, ond nid ar gyfer nhw fel y trebiwt fel oedd hi. A doedd dim digon o fuddsoddiad falle ar yr ail-hyfforddi y bobl yma sydd wedi colli eu swyddi yn sgil y dad diwydianneiddio. So mae hwn gyd yn cyd-fynd gyda beth ni'n gweld gyda'r cylch amddifadedd yma. Felly, o bosib gewch chi cwestiwn arholiad fel hyn, sef archwiliwch ganlyniadau colli diwydiannau traddodiadol ac eilaidd mewn ardaloedd trefol rydych chi wedi astudio. So ar gyfer y cwestiwn yma, top tips mewn i brawd llwyddiant, byddwn ni yn amlwg yn sôn am astudiaeth achos chi. Felly, roeddech chi wedi sôn amdano Bai Caerdydd yn y chlysur yma, ond falle rydych chi wedi edrych ar ryw astudiaeth achos gwahanol sydd yn hollol iawn. Ond mae rhaid i ni bod yn benodol at un ardal drefol sydd wedi colli diwydiannau. Nawr, a dau fan hyn, ni'n cael 3 marc am hwn, sef archwiliwch, so ydy yn dda neu drwg, ydyn nhw da neu drwg yn bennaf, a ni eisiau gwybod yr achos a hefyd yr effaith a canlyniad.
Am sesiwn 1 yn amlwg ni'n trafod y canlyniadau yn y fanwl a ni'n defnyddio cysylltidiau i ddatblygu dealltwriaeth a gwybodaeth daearyddol ni. Dyma un enghraifft da fan hyn sydd wedi derbyn 7 mas o 8 marc. A dyma eto un enghraifft gan un o dysgwyr da yng Ngwentus Coed. Felly, mae'n dweud, yr ardal rydw i wedi astudio i byw bai Caerdydd. Does dim ymheuaeth fod yr effeithiau negyddol cymdeithasol o daearyddiaeth, enghraifft y cylch amddifadedd. O ganlyniad i 3,200 o bobl yn colli eu swyddi yn gwaith dir ismos yn 1978. Cynyddodd diweithdra ac felly tlodi. Hefyd golygai lefelau tlodi uwch fod y modau byw yn gweithygu. Gwelwn yn byw tawn yn 1969 ble roedd na rwbel wedi adael ar Patrick Street ar ôl tai cael ei dymchwel. Pwysleisia hyn fod colli diwydiannau wedi bod yn ddrwg yn bennaf oherwydd fod bai Caerdydd a arfer bod yn canolfan allforio glo yn y 70au, ac felly wrth i'r galw am lo lleihau ar ôl yr ail ryfel byd, fe wnaeth lefelau diweithdra bai Caerdydd cynyddu o 1,3% i 23,3% o fewn 2 mlynedd. Yn ychwanegol, roedd y lefelau o ddiweithdra arwain at gynnydd mewn tor cyfraith a gamblo gyda pocedi o ardalaeth golau coch yn tyfu. Awgrymau hyn fod yna daearyddiaeth yn ddrwg yn bennaf oherwydd fod pobl angen troi i dorgyfraith. Yn ogystal â hyn, wnaeth llawer o drigolion gwrthdrifoli oherwydd doedd dim cyfleoedd gwaith iddynt ac felly roedd yr ardal yn colli mwy o weithwyr. Does dim amheuaeth amdani fod colli diwydiannau wedi bod yn ddrwg yn bennaf oherwydd wnaeth arwain ar lefelau uchel amddifadedd a diweithdra. Felly, mwyn falle o bosib cael y marc ychwanegol, byddwn ni falle wedi disgwyl gweld beth sydd wedi digwydd i'r tai gwreiddiol yma. Gallech chi wedi sôn am yr arddewiad a sut mae'r bobl yma wedi golygu bod nhw'n gorfod gadael, a beth falle am diffyg sgiliau addysg ar gyfer y swyddi gwahanol, ar falle diffyg falle arian y buddsoddiant yn yr ail hyfforddi. Rhan nesaf o polisi o yr uned yma, o be wnaeth nhw wneud mwyn gwella y sefyllfa mewn ardaloedd drefol sydd wedi daearyddiaethio oedd ail hyfforddi gweithwyr. Nawr, mae un polisi benodol ni'n gallu edrych arno, sef polisi menter Llywodraeth Cymru, ble nath nhw adeiladu a sefydlu 7 ardal fenter dros Gymru. Nawr te, un enghraifft yn amlwg oedd un Caerdydd. Nawr, i fod yn deg, mae yna 2 yn Caerdydd, sydd yr 2 fan hyn a rhif 7, sef Maes Awyr, Caerdydd a Sain Tathan. Nawr, mae nhw gyd yn wahanol a wedi cael eu dewis am reswm daearyddol pam ydyn nhw yno. Enghraifft, roedd mae'r un yn Ynys Môn yn edrych ar ynni yn benodol, le maen nhw'n amlwg yn agos iawn i'r ardaloedd yma le maen nhw yn buddsoddi yn ynni adnewyddadwy ger glannau Ynys Môn, sy'n hollol wahanol i sefyllfa beth sydd yn digwydd yng Nghaerdydd. Felly, Caerdydd, mae yna 2 safle menter. Mae'r Maes Awyr yn haws i deithio i wledydd arall. Mae'r M4 y mynediad i leoliadau ar draws y Deyrnas Unedig, er enghraifft Llundain a Bryste, sy'n golygu bod yn ardal y hwb da i'r gael y buddsoddiad yma. Mae groeso'r tren hefyd yn golygu bod pobl yn gallu cymudo ar gyfer gwaith. Mae cwmni Admiral yn un o'r sector cyflogaeth roedden nhw'n ceisio denu, ble yn y sector yma roedden nhw wedi sefydlu busnes yswiriant nhw yn cyflogi 5,000 o bobl a roedd yna 1,58 biliwn o drosiant gan y gwmni. Felly, manteision posibl caniatáu twf economaidd, mae'n cryfhau perthynas Llywodraeth Cymru a busnesau lleol, seiliedig ar roi mynediad i farchnadoedd mwyn datblygu perthnasoedd buddsoddiad tramor, awyrgylch deuniadol i CTU, sef cwmnïau trawswladol, a mae'n gartref nawr i gwmnïau mawr megis Aston Martin, Tata a BBC. Trydydd rhan heddiw, mi fyddwn ni'n edrych ar yr uned 2.1.5 sydd yn edrych ar effeithiau ar yr sector cyflogaeth trydyddol. Nawr, ar gyfer yr un yma, yn amlwg, rydym ni angen gwybod amdano'r stryd fawr. Felly, pa mae busnesau yn cael eu lleoli yn y cyfydau yn y lle cyntaf? Wel,
Un reswm yw crynhoad ac agosrwydd, so agglomeration a proximity. Felly, dyna ble, yn y bôn, le mae popeth yn cael ei sefydlu, reit yn y canol, ble mae pobl, ble mae'r isadeiledd yn gywir mwyn cyrraedd o ran trafnidiaeth, a dyma ble mae'r syniadau a gwybodaeth yn mynd i cael ei rannu. Hygyrchedd wedyn, mae fe'n lle canolog i bawb, mae'r cybydau yn hygyrch, mae accessible, mae pobl yn gallu teithio yna ar gyfer siopa, ar gyfer gweithio, mae ganddo fe cludiad da, cysylltiadau da, ar gyfer llawer grwpiau o bobl. Ac yn drydydd wedyn, gweithlu sgiliedig, ble mae'r gweithlu yn gallu cael ei denu o'r busnes yma, ble mae yna swyddi sgil uchel da fan hyn, a bod nhw'n gallu cael ei denu i'r ardal benodol yma. Yn amlwg hefyd, beth sydd yn digwydd yn yr ardaloedd drefol yma yw y broses yma sef boneddigeiddio, gentrification. Nawr te, un enghraifft o boneddigeiddio yw Brixton. So mae'n gweud fan hyn, boneddigeiddio, mae ardal wedi gartrefi a oedd unwaith yn difreintiedig tu hwnt bellach yn gartrefi teuluoedd a cyplau ifanc dosbarth canol sydd am fanteisio am bywyd canol dinas. A bydden nhw hefyd eisiau holl gyfleusterau felly cybydau a parciau cyfagos. So ardal ni angen cofio enghraifft ni yw Brixton yn Llundain. Felly nodweddiadol bydd tai a arferau fod yn rad, a roedd pobl ar incwm isel, felly yn rentu nhw'n pris resymol, dyna beth oedd yn digwydd. Ond bellach nawr mae'n gweud fan hyn, gall nifer fach o bobl incwm isel aros yn y gymdogaeth sydd wedi boneddigeiddio os yw'r llywodraeth lleol yn gallu rentu tai cymdeithasol iddyn nhw. Yr ardaloedd dinas fewnol y Deyrnas Unedig, lle mae lle bryn, bydd hyn yn aml yn cynnwys blociau o fflatiau a dwysedd poblogaeth uchel sy'n eiddo i'r cyngor. Mae rai o'r bobl ar incwm isel yn weithwyr allweddol, fel gweithwyr cartrefi gofal, cynorthwywyr, addysgu a nyrsys, ond yn amlwg, beth sydd wedi digwydd yw bod nhw wedi troi a newid yr ardal yn gyfan gwbl, i fod yn newydd ar gyfer pobl ifanc, ar gyfer y dosbarth canol yma. A wedyn mae'n golygu bod yr sgil-effaith yw bod y bobl wreiddiol yr ardal methu byw ac hyfforddio i fyw yn yr ardal yma. Mae'n 800,000 yn 2021 pris cyfartaledd tai yn Brixton. Yn 2021, roedd na 6,400 yn di-waith a 40% nhw o mwyafrif byd eang, BAME byddwn ni'n dweud. Teimlo fel bod nhw'n cael ei gwthio mas o'r ardal a mae yna amddifadaeth yn digwydd. Newid arall i'r cyflogaeth, yn sgil cyflogaeth y sector trydyddol yw parciau adwerthu, a mae hwn wedi cael effaith ar y cybydau. Mae llwyth o barciau adwerthu fel mwy o thebyg sydd ar eich stepen drws i chi neu'n eitha cyfagos. Yn amlwg, rydw i'n dysgu yn ysgol gyfun Gwerthys Coed yng Nghasnewydd, a mae yna canolfan adwerthu ysbyty yng Nghasnewydd wedi cael effaith ar y cybydau. Eto, mae parc trosedd Llanelli falle yn un enghraifft arall sydd wedi cael effaith ar cybydau Llanelli. Beth ni'n gweld fan hyn yw bod nhw yn siopau cadwyn yn bennaf, fel M&S, Next, H&M, Tesco ac yn y blaen. Mae dyn nhw safleoedd mwy na yr cybydau, le mae'r ardaloedd yma yn llawer fwy. Mae'r tir yn mynd i fod yn fwy rad i'r cwmnïau yma sefydlu busnesau nhw yn fan hyn. Mae nhw'n gallu cynnwys parcio am ddim, bod nhw'n hygyrch iawn, bod nhw falle ar bwys y prif ffyrdd, neu er enghraifft bod yr un sbyty ar bwys yr un M4. Eto fi wedi nodi fan hyn, bod nhw'n safleoedd mawr, amrywiaeth o nwyddau chi'n gallu prynu yno, bod nhw'n hygyrch, maen nhw'n agos i ystadau tai maestrefol ar gyfer gweithwyr, ar gyfer pobl sydd eisiau defnyddio, mae'n creu swyddi, mae'n amgylchedd pleserus, tir agored gyda nhw fyna, a bod nhw'n rent a trethu falle is na'r ardal yn y cybydau. Ond yn amlwg, mae hwn wedi cael effaith ar y cybydau ac yr ardaloedd yma. Gallech chi cael cwestiwn map, yn amlwg falle map llawr gwell na fan hyn, ond mae hwn jyst yn un enghraifft o map sydd yn dangos yr parc adwerthu yn sbyty yng Nghasnewydd yn fan hyn. A
gallech chi cael cwestiwn, awgrymwch resymau dros dwf parciau adwerthu. Wel, gallech chi sôn amdano falle y ffaith bod e'n safle tir llwyd, safle tir di-faith, roedden nhw'n gallu datblygu a datblygu wnaeth y rad. Gallech chi sôn bod e'n hygyrch. Yn amlwg, mae'n gweud defnyddiwch dystiolaeth o'r map. So, ni'n gallu gweld bod yn hygyrch iawn fan hyn. Mae'n agos at y priffordd A48 yma, sydd gyda cysylltiad i'r M4 i'r gogledd. Eto, mae hi'n agos at ystadau o dau. Mae'n dalgylch eang ar gyfer swyddi, ar gyfer gweithwyr, ar gyfer pobl, ar gyfer cwsmeriaid yn fan hyn, sydd yn fwy cyfleus iddyn nhw na mynd i canol dre. Eto, bod falle amrywiaeth o siopau yn cael eu roi yma oherwydd bod e'n llawer fwy, a falle bod y tir yn fwy rad iddyn nhw, mae pobl yn gallu mynd i'r farchnad o bosib hefyd ar siopau cangen maen nhw eisiau. O bosib gall hyn fod yn gwestiwn rhyw 4 marc. Mae siopa ar-lein hefyd wedi cael effaith. Yn amlwg, mae'n manteision ac anfanteision siopa ar-lein, a mae rhain i gyd wedi cael effaith hefyd ar y CPD. Yn amlwg, mantais cyfleus, chi'n gallu gwneud siopa un-clic ar Amazon enghraifft. Mae mwy o ddewis amrywiaeth o gynhyrchion i weld, a bod chi'n gallu cael y delivery o fewn un diwrnod, dosbarthiad un diwrnod mewn ardaloedd drefol megis Caerdydd a Chasnewydd. Anfanteision, efallai bod chi ddim yn gallu cael eich nwydd ar y dydd, fel byddwch chi'n gallu cael yn y CPD. Ddim yn ymweld falle cefnogi'r stryd fawr, mwy debygol o gefnogi busnesau mawr, CTU, corfforaethau trollfladol, nid falle yr busnesau bach, a falle mae'r nwy ddim beth oeddech chi'n disgwyl pan mae'n troi lan, a mae dyrywiad pellach yn mynd i fod i'r stryd fawr gyda llai o ymwelwyr. Felly, cwestiwn i chi feddwl amdano fan hyn, beth am yr effaith ar ansawdd ar y stryd fawr? A beth mae falle eich stryd fawr lleol chi'n edrych fel o ganlyniad i'w siopa ar-lein? Fi'n gwybod fi yn berson sydd yn hoffi siopa ar y stryd fawr, ond yn amlwg mae lot o bobl yn meddwl bod siopa ar-lein yn fwy cyfleus, a mae hyn yn cael effaith a dirywiad ar ein swydd mawr ni yn yr CPD. Felly gallech chi cael cwestiwn arholiad fel hyn, nid yw'r cwestiwn yma wedi dod lan bellach, sef archwiliwch effeithiau newidiadau mewn patrymau adwerthu ar fywydau pobl. Mae hyn yn cwestiwn 8 marc. Mae angen i ni wneud 2 beth fan hyn. Mae cwestiwn mae'r marcau'n seiliedig yn mynd i A2, sef yr gorchymyn. Iawn, felly archwiliwch. So byddwn ni angen yr achosion, yr effeithiau a'r canlyniadau. So byddwch chi'n sôn am falle cymdeithasol, economaidd. Beth oedd falle yr achos neu effaith mwyaf yn yr achlysur yma. Wedyn, y nesaf, eich gwybodaeth y dealltwriaeth A1 yn cael 5 marc, sydd patrymau adwerthu ar effaith ar fywydau pobl. Felly mae hwn, mae'r cwestiwn yma wedi cael 6 mas o 8 marc, a byddai'n dweud pam mewn eiliad, fi'n mynd i ddarllen y mas i chi. Felly mae'n dweud, un effaith gall achosi, gall y symudiad pobl tuag at adwerthu ar ryngrwyd yw fydd mwy a mwy o fusnesau lleol yn cael yn y CPD. Yn ôl y Guardian 2018, mae wnaeth 6,000 o siopau cae ar strydoedd mawr yn Deyrnas Unedig yn 2017. Felly yn achosi i'r nifer o weithwyr siopau i leihau, felly fydd mwy o bobl allan o swydd, felly bydd yn arwain at ddiweithdra a chynnydd mewn galw am waith a tlodi yn yr ardaloedd yma. Yn ôl un erthygl, wnaeth 11 siop agor y dydd ar gyfer taledd i gymaru gyda 16 siop yn cae ar gyfer taledd. Felly mae llai o lefydd i bobl ifanc i siopa a gwario arian, felly fydd mwy o bobl yn dewis i siopa ar-lein oherwydd mae dewis eang o nwyddau a gall siopa unrhyw le o'r tŷ yn gyfleus heb ffiniau. Effaith arall yw fydd llai o siawns i bobl cymdeithasu a datblygu sgiliau cymdeithasol a chwrdd â phobl newydd. Mae hyn achos o'r lleihad yn siopa mewn person, enghraifft gostyngodd gwariant a'r ffasiwn ac ysgidiau 200 yn y 2 flynedd diwethaf, yn ôl data gan Cynta. Gall y newid yma hefyd cynyddu swyddi yn y sectorau gyrru wrth i bobl prynu ar-lein. Mae'n rhaid i bobl talu dosbarthu cynhyrchion all arwain at effaith negyddol amgylcheddol o fwy o dagfeydd. Felly mae'n ateb da, mae'n cael y band uchaf fan hyn, ond roedd yr ateb yma ddim wedi sôn amdano effaith ar leoedd penodol, pa leoedd, a hefyd parciau adwerthu. Mae wedi sôn am siopa ar-lein a'r effaith mae wedi cael yr CPD, ond dim byd am y parciau adwerthu. Yn amlwg y CPD, pa fath o effaith ydy'r CPD
wedi cael, a pa siopau sydd falle wedi symud y cae, a wedi falle just wedi symud ar-lein. Bydde fe wedi bod yn neis gweld ambell i enghraifft mwyn cael yr 8 marc yma. Felly, dyna ni am y sesiwn heddiw. Mae'r sesiwn hefyd ar gael yn Saesneg os hoffech chi weld ar y wefan e-ysgol. Os mae gennych chi unrhyw gwestiynau o'r testyn dan sylw, plis danfonwch e-bost i fi. Os hoffech, mae yna y ddwy e-bost yma, cyfeiriad e-bost yn gweithio, mi fyddai'n mwy na hapus i ateb chi. Mae'r sesiwn wythnos nesaf yn edrych ar ffurfiau rewlifol a rewlifiant, a mi fyddwn ni yn edrych ar 3 cwestiwn allweddol yno. Mae'r sesiwn, y drydydd sesiwn wedyn, y sesiwn fyw, yn adolygu y 2 sesiwn cyntaf, ond hefyd mae hi yn edrych ar gwaith maes dynol a ffysegol a'r fath o gwestiynau gewch chi. Felly, bydd y sesiwn yna yn edrych mwy ar gwestiynau arholiad a sut i ateb cwestiynau arholiad mwyn llwyddo yn yr arholiadau uwch gyfrannol. Felly, sesiwn yma wedi bod ar uned 2, adran A, sesiwn nesaf ar ffurfiau rewlifol uned 1. Y trydydd sesiwn yn edrych ar ran 2, uned 2, ond hefyd yn adolygu pethau o'r 2 uned. Nawr, os hoffech chi weld mwy o fideos e-ysgol uwch gyfrannol, mae yna rai ar gael yn barod megis rai peryglon tectonig, y rai cychwynnol uned Lleoedd Newidiol, mae pob dim ar y wefan yn barod i chi. Felly gobeithio mae'r sesiwn wedi bod o fydd i chi heddiw a diolch yn fawr iawn.